onoráre The Arkan Newsor fokkóttu estokbal gorá zar. Onorá continue añáre support goijjó de yíanolla bóliyoré, añáre like goró de ótolla bóliyoré, añár hotá fúno de ótolla bóliyoré, onorár supportor duara, alhamdulillah, alhamdulillah, aziya añáttu YouTube-or mazé 4000 gónta watch time zibá asé, ibá furai giyé goi. Alhamdulillah, Facebook page-or mazé zibá néki Real Voice of Arkan hoó, ibár mazé alhamdulillah monetization on óiye. Tóile onorá dua goijjó, onorá muhábbot goijjó, onorá rahám goijjó, onorá support goijjó, yíanolla bóli muúmikká zaibollá Allaye endilla cúzuk diyé. Tóile iín óilde onorár usíla, iín onorár muhábbot, onorá million, billion gorí faribá hoóde ibá viewers ókkole, follower ókkole, ziín néki añár friend follower ókkol asé, adoijja manúic ókkol asé, onorár supportor duara aziya aññí eddúr zagat. Aññí uggúa endilla komzor manúicoré onorá muhábbot goródde yían aró ekbar onoráre welcome gorá giyé. Tóile onorá fótti uggúa báiyaindóre cúzuk gorí do, fótti ekzonollá bóliyoré aññí onorá fótti ekzonor hotá tulí dóijjum. Ar onoráttu añáre kissú hoówa foredde óile añáre nombor mazé zanai faribá. Fótti ek torika, fótti ekzonor decór bútore baáire honíkiye hotá hoói nofarór, zahér gorí nofarór, éndilla hotá hoibólla hoiyóre añáre nombor gúa loó, e nombóror mazé añáre faiba, direct call maillé faiba, eilla WhatsApp-or maiddóme faiba. Onorár hotá incálla aññí fúniyum, fúni baade zikká zeilla hoóre onorár muú cúfaiyóre añár muké hoiyúm, incálla. 01836022954. Tóile e nombóror mazé zuhazuk gorí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.